Now we go into uh, ano ba itong agribusiness inclusive agribusiness model, no? Ang paper ni Vermeulen defines a business model as it is a way to structure the company's resources, the partnerships, the customer relationship in order to create and capture value. In other words, a business model is what enables a company to make money. No? And They are considered to be more inclusive if they involve close working partnerships with local landholders and operators, and if they share value among the partners. In other words, for a business model to be inclusive, it must not only involve a collaborative relationship, but also fair and equitable terms. Mamaya merong criteria sa pagtingin ng inclusive business model. No? How do we look at uh, agribusiness models? Ito isang tool of uh, parang isang typology of analyzing ano ba ang relationship of smallholders and agribusiness. Agribusiness ito yung kumpanya. no? You can look it in you can look at it in terms of production led by or the land held by, no? So if the production is led by smallholders and then the land is held by the community, it's uh, it can be a contract farming arrangement. a contract farming is not necessarily a formal one. No? it can be an informal purchase agreements and uh, it can be written or unwritten. No? on the other hand, if the land is held by agribusiness and the production led by smallholders, it is in tenancy. It yung the leaseholders that we have, here if the production is led by the agribusiness and the smallholders is held by the land, uh, by the landowners, ito yung mga growership contracts, the management contracts that we have, no? Uh, in fact, lease is also here, Diba? pagdating doon, uh, these are purely if this is production led and then agribusiness, land held by agribusiness, that's really uh, to some extent pwede din ang mga lease dyan, no? but uh, there are other arrangements na ang control kasi nila is very is very, the, there is a full control of the land so that uh, everything that that is being done is managed by the by the agribusiness no the reason I am showing this is that uh, it's it's a lens that uh, we can use no to analyze uh, the different agribusiness models the other way of looking at uh, inclusive business models is through the value chain no ito ang ginamit na example is that uh, biofuels no so if you look at farming milling refining distribution and end uses Uh, you will have different business arrangements to include small-scale owners and enterprises. No? You may have outgrower schemes, purchase agreements, land leases, sharecropping. So, sinasabi dito, there are many ways of, uh, of doing, setting up the production. Here, at this level, this is more inclusive in the sense na they can stake their ownership. Pagdating doon, uh, magiging limited ang kanilang options pagdating na sa markets. No? Kasi then you have other players already coming in. So, dito to naman tiniting na option ng gubierno to support at each level of the chain na ang mga small can really work with with the investors, no? So, uh, ito, in fact, ang PBD lawyering can be part here, no? Apart from uh, contracts and brokerage, underwriting the community business involvement that really is part of legal advisory, no? And then here in the milling side. Uh, ang industry daw ng, uh, ng oil pa, meron namang maliliit na na options eh for uh, for milling. In fact, hindi na kailangan thousands of hectares, but this really needs government support in terms of financing, no? Pagdating sa refining, this is where employment laws are important and etc. Uh, etc. Et, cetera, et cetera. so, ang, pinapakita ko lang to na uh, ang concept ng inclusive agribusiness can be responded at every level of the chain. No? And At every level of the chain, government can have different entry points uh, to make the agribusiness more inclusive to uh, uh, to the players, especially the smallholders. And so here you have various instruments, uh, subsidized finance and insurance schemes. This we are doing in the DAR now, no? Because the financing, although it's subsidized, it's a rate that's. Uh, Ang APCP naman natin, hindi naman subsidize kasi that's still 8.5%. May incentive lang. If they pay on time, they, they get a rebate of 2%, 2%, so they get it at 6.5%. The insurance scheme, we've started that last year. Uh, of course, tax breaks is a, is a very difficult thing to do because every time you do that, ay nakaabang ang BIR. Uh, we'd like to do more help in information, guidance, and research. So that is where uh, government can can really help. Ang uh, papel nito sinasabi niya there are several criteria for appraising inclusiveness of the agribusiness model. One is ownership, how the business is set up, the, e the shares of the equity, sino na may ng lupa, processing facilities, etc. Voice, the ability to influence the key business decisions, including weight in decision-making arrangements for review and grievance, and mechanisms for dealing with asymmetries in information access. The other one is risk. No? Paano ang risk sharing? Fourth is reward. Paano ang reward sharing? So sinasabi niya, when you appraise agribusiness models, you have to look at these four criteria, uh, how, uh, how they're equitable to both parties. No? Ngayon, uh, the next few slides, nasa document nito ni Vermeulen, ang pinakita ko lang dito, na hindi malayo sa karanasan ng Pilipinas, yung list. joint venture at saka yung uh, contract farming. No? So dito, pag tinignan mo ang lease and management contracts, ang ownership niyan, the land remains under tenure of smallholders or community landholders. No? Other assets may be owned by either party, uh, but in most cases, wala yun. Di ba? Ang, sa karanasan ng Pilipinas, pag lease, lupa lang talaga ang ang uh, binibigay. No? There is no joint business venture. The agribusiness company acquires a land, a land use right to operate the farm. But uh, this is not also totally true, because, There are some back arrangements where the packing plants are being operated by the farmers, right? Oh, so it's not a cut-and-dry way of looking at it. But we're just looking at the key concerns, no? Voice in the lease and management contracts. Uh, They differ from joint ventures in that landholders do not make decisions. Of course, dito hindi, binibigyan ka lang ng rent, no? So day-to-day -day, kumpanya ang gumagawa, no? Itong last point ang mahalaga sa atin kasi yung ating landholders are not well advised. So sinasabi dito, well-advised landholders retain the option to review the contract on a regular basis or to withdraw given a stipulated notice period. Ang nangyayari sa lease arrangements is the investor that always retains the option to review. So, how did we set up the contract? That's something that we have to uh, study well. Risk, uh, dito naman sa list, uh, walang masyadong risk. Wala nga ang risk, in fact. Kasi, uh, hindi naman pwedeng sabihin ng kumpanya na binagyo siya, hindi mo ng rent. No? So, the rent will continue to be there. It's carried by the management. Ang reward, uh, siyempre, mababa din. No? Kasi, uh, kung lalo na kung ano lang, kung rental lang, then, yun lang ang asahan niya. But, This this uh, document says in other countries lease nga pero merong sharing scheme pa siya depende sa productivity ng mga farmers. So kung mataas ang productivity, may dagdag na incentive. So maybe this is one thing that uh, we can also explore for our existing contracts. Yung contract farming, uh, ang land rights of course nasa mga tao, the business is owned by the company no. Uh, here naman ina-advance yung bayad, di ba? Ito lang kasi sir ang risk lang dito is that the farmers bear uh, bear the risk, right? Pag tinamaan eh, hindi problema ng uh, ng uh, investor, no? That's why government can come in in terms of the risk mitigation, the insurance that's necessary. Uh ito uh, may kaakibat na na fixed na presyo, yun naman ang ginagawa sa mga growership, di ba? But other countries have an arrangement as well na kahit fixed pero may adjustment pag medyo mataas ang presyo sa international market. I don't know if that's present in the growership contracts that we have. But siguro most of the time, talagang naka-fix yun. No? Joint venture, uh, malam niyo naman to, di ba? Two entities come together, they share the risk, they share the reward. Ang isa lang tingnan dito is that it doesn't mean a joint venture, ang voice ay pareho. <laughs> Kasi depende kung paano na-set up yung kanyang capital structure. ba? Diba? ay uh, kung, sinong, uh, kung paano na-set up yung kontrata, karamihan, most of the time, mas yung uh, investor ang may voice doon sa decision making. Kaya aralin din ng, ng mabuti. No? Three examples. Ang sinasabi lang dito is that none of the arrangements reviewed here can be said to be perfectly fair, nor a holistic solution to rural development. By their very nature, these arrangements link two sets of players, the agribusiness and the smallholders, with very different asset bases. Negotiating power and long term priorities. So, every time you look at contracts, you have to be aware of these uh, two sides of the same coin. So, the challenge here is providing the right set of incentives that means the government and the private sector and the level of capacity that can make it possible for agricultural investments to be structured in ways that deliver value value of the land, value of the capital, value of the technology. And minimize risk exposure for smallholders and local communities without compromising market competitiveness. Big words, and uh, it's easily said and done, pero mahirap nga yan, tila rin sa but it's difficult to But is that this is a very general principle that should guide us. Because at the end of the day, sustainability uh, can be measured in terms of not only on the money part, but also the way, uh, the boat stakeholders continue their business no Moving forward uh ang sinasabi sa papel neto, yung apat na framework ay mahalagang uh, uh mahalagang pag-umpisahan pero pwede pang i-develop further kasi sinasabi niya uh, how do you you weigh risks with benefits of ownership pwede bang i-sacrifice ang isa for the other no That's something that uh, we don't have answers sa pan depende yan kung paano nga na-analyze mabuti yung contribution ng mga stakeholders. So, ang magandang sinasabi niya rito is that the second bullet point here, it says, to improve this framework, titingnan yung buong value chain. So, that value chain means really going up all the way not only to the buyers here, kaya malaga yung mga tanong kanina, magkano ang presyo sa Saudi Arabia, etc. kasi one of the things we're looking at is to mobilize the DTI commercial attaches to help us get information kung paano ba talaga yung sitwasyon ng industriya at that side of uh, the world. No? Kasi yung ginawa nating avatar inventory, we've given, it gave us information of that relationship pero we don't really have much information on the market. Last slide, anong ginagawa natin sa DAR? No? Yung AO9, meron na kaming ginawa niyan dati na it was last year, late last year, a revised AO9. Ang konsepto lang nito is that hindi na naniniwala tayo na lahat ng business arrangements ay aprubahan ng gobyerno. Uh, ang, ang AO9 na ito ay nakaangkla sa paniniwala na since as, as, as of now, ang sinasabi lang ng batas, yung lease and leaseback ay under the approval of the DAR, then yun lang ang ating bibigyan ng, uh, ng framework of approval. But the other arrangements like joint venture, like growership, may not need approval of the DAR. So, hinihiwala yon Plus, ang sinasabi ni Sec, kung pwede nating tingnan ang ginagawa ng DOLE, na at the end of the day, DOLE do not really approve CBAs, Collective Bargaining Agreements. what do, Because the CBAs is a contract between two independent parties and that's also the concept of the business arrangements in the agribusiness. But two independent parties may koop, tsaka... So, we shouldn't approve contracts because, for one, uh, we don't have the capacity. Secondly, it doesn't make right legal sense, at least from the point of view of the sex. So, uh, registration ng proseso to make sure that along all step of the way, ay nagagawa yung kailangan gawin na yung kontrata ay naintindihan at maliwanag sa dalawang partido. The other thing na binibigyan ng halaga sa AO99 is the support services, which we haven't had before nasa Kaisek, ayaw niya pa munang nire-review niya pa kasi we're doing two things or three, three other things na sinasabi ko rin dito. Yung avatar inventory, ginawa na ng Region 11, we're doing this for the rest of the Mindanao regions so that we have a more updated and detailed information of what's happening, at least in those contracts na alam natin. No? And once we have that, ang isang pinagawa din ni SEC is to do an interagency collaboration, sinabi ko na kanina, for a policy study and programmatic approach on ABAS. Uh, we've done already the TOR. We'd like to include DA, DTI, Land Bank, and DOLE for an interagency study na may kaakibat na programmatic uh, uh, response on the issues that beset the agribusiness venture arrangements. So, parallel yan doon sa inventory. Yung panglima, uh, pang-apat, yung alternative juridical entity for smallholders. Kasi while uh, ang co-op remains to be so, and maraming ang dapat ayusin sa co-ops na I don't think we can do that overnight as well. Kasi ang, ang palaging sinasabi ng mga kaibigan natin sa CDA, you can't do away with the 14-step training, you can do away with the reportorial procedures, kasi nasa batas yan. I think this is the only law that as a very detailed treatment of the reportorial procedures na sa IRR yata. So, hindi <laughs> mo talaga pwedeng palitan kasi ang punto ni Sec, para tayong mas uh, para tayong nagre-regulate ng li publicly listed company na hindi naman kailangan. Ang publicly Publicly listed companies have very stringent reportorial procedures. Parang co-op, pero the ordinary companies na hindi man publicly listed are not treated that way. So, bakit ganon? Dahil Bana, because we are giving incentives to the co-ops? Ino overregulate din natin. So, there's something that we need to revisit there, and we hope to have answers with these uh, questions. But, uh, kung hindi pa yan mangyayari, inaaral na natin yung Uh, using the Rural Workers Association as an alternative juridical entity for smallholder. Kinakausap lang natin, ang BIR hindi pa sumasagot eh. Uh, we've written the BIR twice kasi under the radar yung Rural Workers Association sa TIN ng BIR. So un under the radar sa kanilang revenue regulation. E, so yung sabi namin, kasi diba kung i-link mo to sa APCP, sa land bank, hindi nagbibigay ng loan si land bank, kung hindi mabibigyan ng TIN si Rural Workers Association. Eh kasi ang RWA nga, wala doon sa revenue regulation na yun. Kasi sole proprietorship, corporation, co-op lang ang nandoon. So sabi namin sa BIR, eh, dagdag din naman to na review ng gobyerno kung titingnan nyo. Kaya baka kailangan nyo nang isama ang Rural Workers Association. Pangalawa, ang isang limitation ng Rural Workers Association, wala siyang concept of equity ownership. Unlike the co-ops. So yun yung pwedeng aralin. As I say that, Even in the co-ops, baka pwedeng tingnan din. I'm not saying again na uh, this is the best model. If you look at uh, Del Monte, palagi ko itong sinasabi, ay merong, merong scheme ang Del Monte. Kasi sa Del Monte, you cannot be a member of the co-op if you're not a full employee. Once you become a full employee, you can be a member. You can apply for membership. When you apply for membership, kasi hindi ka naman original eh. Wala ka dun sa cloa ng original, diba? There is a treasury shares that they retain for any new members, so doon ka kukuha sa treasury shares. And then you become member as well. If you retire, babalik mo yan, binabalik din nila doon sa treasury shares. So, uh, there is a way of handling issues of ownership. Of course, yung ibang nag ngayon ay kinakaso si dar at saka kasi CDA for inclusion exclusion <laughs> nagresign kayo, tapos kayo, gusto niyang bumalik <laughs> in fact that one we don't have answers i don't think region 10 has uh, kasi pinapasa ng del monte sa daro 10 eh, sabi ng daro 10 CDA yan sabi ng CDA intercoop yan intracoop so it's also a hanging uh, legal issue but what i'm just pointing out is that can we take another look at Cooperatives in terms of the financial structure set up. Because we've been so engrossed, okay naman yun, nag saganitong sistema ng co ops. But I think we need we need to review and change that because in other countries, medyo may pagka corporate na yung financial structure ng co ops without necessarily uh, sacrificing the basic principles. So, areas for reform din yan. Of course, the PBD lawyering, this is what you're doing right now. and uh, this is one good uh, initiative that uh, we can provide our ARBs, and finally, support services that we continue to do. No, because, uh, hindi ang handle lang ay regulation. It has to come with development intervention and facilitation, so that the so-called asymmetry of power between smallholders and investors I uh, may sa tamang lugar. <music>